Andrej! Koncentar! Pero! Izbrkaj ih! Ajde! Gazi gore, kopaj! Kopaj! Ajde! Evo go! Bliži! Srbija pljuvaj! Bravo, Popaj! Bravo, Leca! 1:0 strelec na gol od Antonija Bošića. Ajde! Pizdaj! Pero na nego! Sa nego si poveka, dolu! Jedan Kiko. Ide do kraj! Ajde, izlazi Tomljak gore! Vitar! Ajde! Nema oskaj! Će tepat. 90 minuti ne tepa, sad će tepat. Ovo je.